wait lang. Wait. Wait lang natin yung patience ni Hindi. Lord. Antayin natin sila. Lamang tayo. Sige. We have Kaya naman the... sila, Lubs. Antayin natin sa mainip. Scatter Ay. kayo huwag kayo masyadong dikit-dikit. Sige, sige. Scatter. Dami kayo. Kaya nga. Dami nawawala. Nag-scatter ata si Gusto. Hindi. Up. Ayaw lumabas eh. Kung hindi sila sumugod, panalo tayo. The Lubs will be impatient. Ayun na. Kanan. Board quest. Sige, pasok ka, ano. Nahila. Ayan, pumasok na ako. Your barrier na yan. FT Yogurt na. Ay, na-FT ko na si ano. Sorry. Sige. Diyan ka lang. Ay. Yan. Divine Verdict sa stock. Si Lumi nasa gitna. Si Naked preheat. Preheat si Naked. Ako yung hit. Chikoy behind. Ako yung hit. Sword na naman sila, Lumi. Nog going down. Down, nog. Dalabs disable. Chikoy low. Naked. Naked nasa taas. Down ako. Preheat sa Naked. Nandun sa kariton. At sila. Dalabs sa post. Bago siya. Kajo. Si Lumi, hold. Na-remove buffs din si Lumi. Si Naked nandito, nahuli ng ano, Tor. Dalabs, The Lubs, board quest. Sige. Si Lumi at si... Sinog Konti na mamamatay. sila Dalabs. Ayaw na nilang banatan. Hindi kita makita, Jonar. Nasaan ka? Layo mo. Diyan ka lang. Dito lang yung ano nila, respawn pala. Diyan lang. Lumi going down, ha? Down. Nog going down. Ang Naked Snake down na. Dalabs. Naked Snake going down also, and Lumi Kajo. camping at their spawn. Daming meatballs. Naked safe preheat. Hitting Isnog at their spawn, ha? Naked nasa arca. Ay, na-down ko si Up. Wait, nataka ko. Na-sword lahat. Nice Hold one. Chikoy, holding Chikoy. Na-clear barrier na. Sword again on 2. Ang Kajo. Chikoy down. Sige. Kajo. Nice one. Ito, nice Nope. hold. Na-hold ko yung dalawa, follow up. Your barrier na yan. Talub. Si Lumi Lumi. Hawak ko si Naked tsaka si... Nakadinay. Board quest. Tingin sa board quest. Nakadinay yung pare, Inold ako ng Naka-FP ka, banatan mo lang. Sige lang. Chikoy going down. Na-FT ako. Sinog, dying. Down na sinog. Ito, si Lumi. Naka-clear barrier. At saka deny, patay na. Nice. Pasok ka dino. Sinog, dying. Sakling. Board quest. Clearance lang. Nakaka-clearance ko. Kinausap ko pa yung board quest. Dalabs. The Lubs, deny. Your barrier. Very low, ha? Naked Snake. Sorry, hindi kita na ano. Diyan ka lang, ha. Diyan ka lang. Hindi ako mapag-heal. Naka-FP ka. Pasok. Talubs going down.
Ay, sorry, Ayun. Robert. Basta Okay ka. lang, okay lang, okay lang. May-change naman ako. Okay na, okay. Ayun, nagtabo rin. Si Chico, Nasa Naked likod nasa isa. fountain. Naka-deny yung si Naked. Inano Si ka na. Naked nasa Pure barrier. fountain. Likod, Ah, likod, Joe. likod. Naked. Naked. Mada-deadstone. Ay, man. Chico. Yes, sige na. Pure barrier na yan. Patay na. Kaya ako pala kay Naked. Ay, na-down ako. Diyan ka lang, diyan ka lang, diyan ka lang, diyan ka lang. Uy, nasunod-sunod yung hatak ah. Di na ako nakagalaw. Di na ako nakagalaw. Si Galubs. Ay, Dumi. Pure Yeah, barrier. ito yung... Ayaw ko pagalawin ni Lumi. Tingin sa narco. Chico. Kadyo. Arjo, pure barrier na. Ay, puta yun. Ayun. Ayun, down. Ay, puta na down ako. Tama. Naked. Balik ako. Mada-deadstone nga. Please. Na-down ako. Mali. Nasaan? Umiikot si Naked sa likod ah. Nandito na sila sa 3. 3 ba? Tama. 3. Takboy niyo yung 3. Eh, walang DPS yan, ha? Sige Dito na. sa akin si Naked. Ako yung magiging DPS nila. 9 pala to. Sige, bike ka lang. DPS. Wala silang DPS yan. Sige. Sige. Wala nga oh. Walang bumabawas. Patay na si Nog. Pure barrier na yun. Walang DPS yan, ha? Na-hold ko si Naked dito. Hold mo lang na yung hold. Okay na. Ano ba naman to si Lumi? Ako lagi. Si Dalubs, pure barrier na yan. Denied na rin. Ay, inato nung inatok ni Lumi. Tatlo. Ayan mo, magkakatabi oh. Magkakatabi sila oh. Sila. Oh. Pure barrier na. Nandito sa sulok oh. Umahabol sila. Optic up. Asan ka, Dino? Di kita makita. Nasa Sino lang. Nancy, it's not Regret mo. Aray, may pre-hit. Oy, catching up sila. Diyan lang kayo. Si Naked nasa poste. Optic up. Nasa poste si Naked. Hitting Naked. Naked Kasi muna going si down. Naked para walang DPS. Down. Nog next. Nasa akin si Dalubs. Sige lang. Ay, gago, hindi na down si Naked. Oh, hindi na daw, naka-FP. Na-hold Ikaw on. ka, Jonar. Na-hold on. Catching up sila. Face. Isa lang. Si Dalubs. Wag na lang si Naked kasi may reso yan. Ay, Si Kajo na pure barrier. Patayin nyo na. Si Kajo. Okay. Si Kajo. Sinog. daw. Sinog dying. GG. Kajo. GG. Nice one. Ay, ako.